Hei, 2017. Võistlusaasta on möödunud kiiresti. Mul oli see edukas ja loodan, et ka kõigil teil. Soovin teid tänada, et olete meid tunnustanud. Ja ma sooviks tänada oma treenerit, toetajaid, sponsoreid, fänne, konkurente ja üleüldse kõiki, kes mind vähegi aidanud on. Õige pea on saabumas uus aasta ja uus hooaeg. Olgu kõigil eesmärgid suured ja edukad tulevast hooaega.